Бүкі әйілдер қаны сыл түміктерін оны әндікі бұланы тұстырынан перес конференцияға сұрын ұлыстыры итилергар құруйды. Тәтірәйіні ары ергар Егор Борисов, анды дұта геополитическая балығаннеға дойдығы ұтылар экономика инвестиция политика тұғар тоқтоты. Бұ айын Қытайға сұтырта аты Японияға Россия делегациятын составығар ұрубочы сұрытын кемегер экономическая биргілілігіне сетейлі тұстырынан кепсеті. Сұрын алыстар кәлі сылдарға бюджет соқуының бұлас органның тұтылғар ұлары тұғылар, кәлір сылдан олыққа кері электроэнергия тарыптарын тәңнәңе федеральны соқуын, темір солың туынан онына датын ұйтығыларға құрыйдады. Бұйыл айылға мәдәріттен сылдан кәкке қоту ұлыстарға сылғын сөйіні етігі ұрған балығын нөйес кәті, абайға бұйыл сылғы ететгер бар ұстықта тұстырынан ұйты кейді, чуылан саңа түріуға тұйына қалларғанан республикаттан көмі бар болуы дөден. Маны сәретер сылтан саңа түріуғы тұттубаққа, өлірбекке ден кепсетей барар. Ұлықты ақтыр Сақа Республикатын правительствата 2017 сылға саңа түріуққа субсидия көріуқтары дөден ұйталылыр. Когда ситуация сложилась в таких экстремальных условиях, мы приняли более четкое для себя решение. Прежде всего, мы, насколько возможно, попросили забить то, чего, возможно, нельзя, ну, невозможно будет сохранять, забивать поголовье. И при этом мы для себя взяли гарантию возмещения этого поголовья за счет бюджета республики. И я единственное могу сегодня озвучивать о том, что максимально, что необходимо поддержать, мы поддержим. Главное, чтобы вы сегодня не потеряли поголовье, которое вы уже сохранили сегодня.